Sakinah, klik subscribe baru tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa di acara Sok Sok Show bersama saya, Jimbe, dalam satu acara yang sangat tidak dinantikan, spesial Ramadan. Kita tidak usah berlama-lama lagi, kita langsung saja panggil ini dia pembalap kita yang sangat berprestasi, Ambo Nai. Berikan tepuk tangan dulu. Matu, Pak Pendeta? Sehat-sehat mo? Alhamdulillah, lancar mo puasa. Oh iya. Menuru, engka silaporang tama. Iya. Makkeda idi gere mes mabala, bro. Iya, iya. Pana mega direkeng undang lokka koe. Iya. Di saliweng direkeng idi. Iya. Matebbeng ko makkeda orang-orang penting, orang-orang tidak penting, ada sih kita koe. Oh iya. Tanya metto kaya tidak penting ko ni. Nengka laporang makkeda idi malessi disolang kita undang tu koro. Wah, ini cerita aja. Hoax ya, hoax. Hoax di. Punya belah toplak. Telakai. Iya, pabela sande biasa riolo. Iya, pabela motor kan, pabela motor. Patterus dolo dendro, ada pakkutana. Oh iya. Idi memang ga. Pikir. Pangka laporan hansip e. Makkeda? Makkeda idi malessi mabala. Astagfirullah, bulan Ramadan juga sering. Iya, mabala, makkeda subuh ka. Hah? Latihan tona. Iya, makkeda loka si mabala, mabala. Ya, ko matteddu subuh cocok mo tu. Tapi maksud ko mabala bawa degaga tujuan apa kero? Iya, maga. Abala bawa pelena. Makkeda? Ko mabala, mabala bawa. Pasti na kemana warga ya? Kalau daki, ya, dia mabala bawa terus terang. Bisa mana Kristus itu? Ya. Ya mana tikungan-tikungan di Bone, wakala mana maka si kureccone. Kecepatan si koe, begini di marengi. Kota balik ngapa makan mata tu makan rumpai sih. Wih, matang demi. Aku lama. Iya. Soal belakang. Tadi kayak. Termasuk penghargaan nih. Dendeng dong tuh. Boleh tega. Cedde anu, iya, ceddena messangi ri salona barat Henry. Ne, tapi boleh tega mereka penghargaan. Kebetulan karena anak beccu dia penonton pro. Nah, jadi kebetulan barat nalana. Tapi nomor sini, mati kona ero. Bagi kamu kok sini ulah kona. Jadi maksudnya ro mabala kita nya makkeda mabala-bala bawang. Oh, iya. Ya bala bangke. Kebaca-baca. Oh, engka baca-baca tadi? Iya, kan. Engka pake-pake naro? Ka. Tapi sengkau dia nungamani ke penonton e, di Pamanarang. Dampe-dampe kali pas ya. Hah? Apa lagi pas? Makencang memang kan? Ah, kamu bacir. Malampe bacana? Ponco mo. Oh. Bahasa malampe. Ponco mo ni. Wah, malampe to ngopi. Iya. Seriolo tabalik kai. Ko penyingkulu ero? Leluru ye, 170 jalur termai. Tapi dia tadi megang ini. Alhamdulillah pasti. Betul, tega apa bicara tu? Iya. Alhamdulillah ya, oke. Melo-melo ECD wawa. Tapi otak aku bisa mengkecil ini. Otak tak? Iya, tadi sisa kere. Pantas tulis apa gitu-gitu otak. Oh iya, pakai tanah minta ya di itu. Apa ini apa untuk tunggu? Jadi paling ero hansip si lokku melapor dia. Dia ada tongero. Anu itu hansip itu terus terang. Itu hansip itu ya. Engka hansip pe monde-monde. Ada benci lada kayak itu. Iya, ada benci itu. Lalu kan ini rapi kan. Lepas lari ini ya motor kan. Pabala to. Pabala stapa di. Oh, oh. Lalu Kabupaten Bone ini. Iya. Asal makan dulu ronda kunyi. Dia boleh rapi kan. Bisa metto ni. Bisa metto ni makkeda 120 sentimeter yang di kemarin. Iya. Kongkong pangoto mana sama video. Jadi harusnya dijelaskan dulu ke penonton makkeda di pas perempatan apa kue penyingkulu pakue. Iya, iya. Mapake kimala ni haluang. Aluang, mala aluang. Ataukah dari sini atau mappikko gai? Sangadi jauh kedaki terus terang. Sangadi napalecce pi setapak e tau tabal. Wah, dia gini palecce setapak e. Nah, kejadian ini serius. Oh, ini boleh, bro? Rasa ragu tu pulung terus. Mau pala mento-mento terus setapak e. Ya. Maka dan namos, maka sandeno di desa-desa sede to. Ya. 170 ambara tama gennan. Jadi maksudnya rupanya kesalahan atau kesalahan dari pole di aleta atau Masaria. Engka pelecce kan pada Mustafa. Asa ero asi. Oh, ero asi monde-monde ero. Paling metto tu si melapor koe. Paling metto dari tugas di kepala desa. Ini. Mencauri, di lo beti-beti ni makkang lagi mateddu ki. Oke, tuan masuk mateddu cocok. Mateddu kasu. Biar biasa rueng. Oka peli pabuka. Biar waktu ni dipelecce setapak e. Ya tu, dia bisa konspirasi kakak itu. Konspirasi antara anu, mengenal alkohol cedde. Nah, lo foto kamu di pabuka. Iya. Nah, kan dia kusangi juga, Bang. Tanya jalangkote. Jalangkote. Iya, kata salah ini, rokok betul, rokok kita salah. Akhirnya seketik salah nih. Cella ulu. Oh, cella ulu. Depan lani opi. Oh. Cella ulu. Itu lo ya, pada lira kalau koko di utang-utang kan makan das 33 ki. Baru tu di tadi tu perlu ni sama tu. Maka ini setu ya, dipakai pabala bawang. Dia bisa makan dia tau neng pole koye de asalna pabala iya. Oh, harus teraya nah. Jadi mau pada-pada nah. Ya, plastik kayaknya. Plasteran. Blasteran, peranakan. Oh, kalau blaster peranakan. Iya. Campuran maksudnya. Iya, emakku to Joy. Bapakku to anu, Palakka. Ini blaster rasanya tuh. Pak Indonesia mana mau tahu? Ada biasa blaster, hidup dulu kita itu. Ya udah seblasteran, tidak sama lokasi itu matuatta. Pakrol seblasteran. Jadi begitu pemahamannya. Makanya tuh dia pada bermana yang tuh ugi-ugi ini. Ya nggak mancung, mancung masuk, nggak mancung keluar. Mancung tama di. Mancung tama. Biasanya kalau orang blasteran itu hidungnya mancung. Iya. Tapi ini mancung betul. Mancung betul ya, mancung ke dalam nih. Kalau di dalam. Iya. Percaya lu tamu. Yesus kita yang di pembahasan ini. Pak Desa dinas apa pernah di kuku oli oli tiar tahun si melapor e. Lari cauri ro. Nah. Jadi beti. Pi pocara na rencana lo datang ke ikut. Karena desa yang kehidupan ada yang bisa dipercaya, ada yang tidak. Oke, kita langsung panggil saja dia. Hansip yang mericauri. Wih, punya, oh. Kita agak foto dulu, wah. Cuma terus apa? Si mabal-mabal di lorongnya. Wah, iya, no. Anu, soal mana kita guna cewek? Coba, coba nih, no, doli ko. Wih, udah dong. Ya manu. Mangkaga kui. Aku lah tadi tette ko palu. Ya, aku tando tu. Weh, lo diselesaikan masalah ini dulu. Ah, iya. Sila pesan tu mana matu lu ni, dia tenang. Udah no. Persoalan ni. Kamu lihat kali, Pe? Lo diselesaikan masalah ini, masalah ini. Malah siko melapor, si bawa ini, malah si mabala. Udah no, mana itu, nah? Nanti jatuh pun lebih pernah beli lama. Udah no. Eh, hancur berak apa aku tu? Suruh mana tu lisu? Mapake. Aro rumah mula pro eden re. Tonga? Tonga ro? Tonga? Pak, kamu maksudnya? Jadi ni warga si lapor-lapor, Sulaiman temu nete. Maplesi lo nu tene masakai. Masakai, Pak. Makan selang. Mateddu subuh, Kak. Cerah mateddu subuh, letih saja. Ya. Subuh-subuh na imsak kita, we. Mabala mumpu. Ini tadi kemarin udah tidur, tidur pas ronda. Itu cak dua kilo ni, ya? Iya, de, nake guna ko maruka kan di tette dua. Susah banget bu iko. Pakai cerah tette dua. Tette lima usah di. Anye ni jaga perak tilo lama nue. Yang tadi tu nama subuh sepeda ini nama nuna. Ni tapi mena lapor aku, iya, makin lima bala aku. Dia mata dulu sana pai. Sampai itu. Kayak gitu mah bala dodo dodo. Kayak dia lah nih. Oh, nah, ayo. Lepang ke penghargaan. Iya, lo di rumah bala tong. Engka pertandingan aja, engka pertandingan, tette lima subuh, latihan, latihan. Iya, latihan subuh. Iya. Cek, nah, Isa di teh. Loko paleppo maneng bangsana ro. Iya, lolo paleppo erana teh, no masigi e. Iya, iko pale sipalewa ke mana ngasih tau e? Alena? Iya. Oh, salah teman apa? Bos. Le, bos, Pak, menurut laporan dari warga. Makkeda? Ada satu, lepas satu e. Dolo. Ada satu e. Dedakka bang mancaji hansip e. Ke sertifikat. Ketujuh mataku iya, hansip lah. Laporan masuk kapan ibu hansip? Makkeda? Degaga. Sertifikat ya? Bettuanna. Wali pemerintah ya makkai. Maksud inro. Atau dari tobaku malo-malo tu mendukung, mendukung. Palepo. Palaporanna denre e, hansip e makkeda, malulla mana rellena gitu e. Pai dusta situ. Bicara dusta, ya, dusta. Mabelle. Tanya dusta patongeng. Mareppe rellena tu e, mareppe mana rellena tu e. Jadi, kesini aku dani terus terang ini sih bercauri, sentimen dia. Jadi tegan boleh tongeng. Usentimen ko bang, nasaba mabbala, mabbala ko tadi masubu e. Kecuali beda arwah. Cuma maturana ni. Ya, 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 gimana? Tidak. Pesan itu. Ah, si ma peleso ko e, pada itu numu kamu. Jadi tidak lengkap. Weh, jadi siapa yang? Aku siapa yang? Aku jadi pas surat ko pala. Boleh. Sulit le. Aja ni boleh rako. Cupita, mau makan mau belum, Om? Iya, tidak. Hei, hei. Andalan to? Andalan. Asal nemu dolo Cupita. Tino teh. Mana yang pulang? Aja yang pasal ni, Bang. Kalau tenang dia hansip e. Oh, kerap. Oke. Jadi selesai ni dendro, eh. Di sisi kayak dendro. Penting ah. Aja lalo mabbala-mabbala ke 5 subuh. Iya, boleh. Ular aku mabbala arawe. Oke. Gua paham, Tina. Ah. Jadi, tu makkeda bangsa, ya, terus terang, jiwa balapku, ya, gua dia mah. Luar biasa. Tuh. Ya, kor. Apa ku? Dia mata. Bisa jiwa balapmu, tapi ya, detik 5 subuh e. Aja, ndak begitu. Harus juga. Mututupi ceritana, rasa ingin balapku. Les. Rasa ingin balap. Bakatnya cerita. Ya, mapakkero batu. Bakat. Bakatnya dia dari dalam, toh. Nah. Begitu. Jadi ya, masa dari lahir memang maksudnya itu waktu ta lahir dulu. Iya, waktu terus terang, waktu biasa lo ka gereja gitu, nah. Tapi mabbala pa memori, iya. Memori jadi ya. Oh, di memori. Oh, pantas pale sisamba-samba ki apa ki win mau terus. Iya, itu jiwa dari dalam. Ya, benar, sistem di mana dulu? Sempa mabbala mobil tadi masuk gue, upalece sistem, Pak. Harus makan ini, mana? Oh, iya, boleh, boleh. Iya, palece. Palece, Pak. Itu, Pak, lo beto megang uni. Di ko poi. Gelo tu ku, pada undang para, lalu ku masa tak sibuk apa kui? Tak sibuk apa, bro? Belum betul kumpulan si Pi. Lalu ni, luar tapi. Kita baca di mama, motor jadi malah lari. Sepatutna mau dia makai ro. Iya, tapi iya, dek, lulusan. Lulusan ya, ada lulusan. Lulusan Angsi. Lulusan berapa? Iya. Iya. Oh, iya, di Angsi. Apa cari ya? L I N M A S. Hansi. Hansi, ada. Hansi. Ya, jadi bawang si map. Ai, kue monro diri. Bisa mager betul ni, Hansi. Bisa? Aga. Mana judul, Jack? Salah. Ada? Pelindung masyarakat. Oh, bahasa Peronda. Ya kan, atau ini, Pak, pelindung artinya melindungi mana tuh di kampung ini? Iya, sila, bro. Dari jauh, semangat oke. Jika itu semangat oke. Jika itu semangat oke. Iko, iko. Emang kagak. Pak Cina, apa kalau sudah sih? Mungkin lukis di belakang desa. Ah. Oh, iya, maksud tuh. Oh, mabbala ya. Ya, mabbala, boleh, Pak. Manu, roja-roja tuh, ya, lo. Iya, ini, demi semua, iya, deh. De' uruntu makkeda dengan segampang-gampang ini, wassele ini mabba jam 2 subuh ini sampai jam 5 subuh ini, ini hasilnya ini. Pembalap begini ini hasilnya. Iya, tapi itu kalau pembalap ada itu kayak prestasinya. Prestasi dia, jadi ini bettuanna makkeda. Ambo Nai juara satunya mabbala setapak. Nang dilana ye, menre nama pakkoe. Mapfoto-foto, kero. Tapi kalau pembalap biasanya itu ada anunya, engka helmna. Ayo, kau dari mana helm tuh? Apa seni lupa pirang tuh, apa seni? Coba saya pakai saya dengan muka kira mancing pembalap tuh deh. Itu sedih tuh di. Konjak. Di pappari televisi. Ya, anu saya, anu coba pura dalam nih. Ada kamera. Wih, wih. Oh, ini kena buat tuh, jadi pembalap ini. Kau dia ni lari motor itu. Kan cukup apa kau? Maksudnya cukup kau untuk? Supaya dia lalu tuh hedol, Pak, tuh helm apa kau? Biasa tuh pacu apa kau? Iya, iya, iya. Makencat. Motor lagi kau tuh dia lari. Jadi, tekniknya cukup. Tekniknya cukup, biasa sentul, misalnya biasa sentul. Sentul agar. Biasa sentul apa kau? Kurasa sentul. Engka sentul apa? Engka baru apa? Hah? Kabang. Apaan? Oh iya, engka apa pale? Kabang. Pakai sentul deh. Oh iya, iya. Oke. Iya. Tipu apa pergi? Oh, kamu tuh bakal ini. Silakan. Apa lah? Bos, Kak. Tenang, betul sini dulu lama nih canggurin tuh ya. Aslinya tuh. Yo amat pesen dan Allah. Jadi, iyaro kesimpulanna apa kero? Maksudnya doli ko lokka koe, lo pedi-pedi mana. Jadi, pemana apa kurang bonai, iseng-iseng tuanya lemu. Cocok. Makkeda narapi wettu kinrong. Jangki we batasi, we batasi jiwa balap. De' ubatasi. De' ubatasi, iya. Nasaba subuh ni. Nonno masigi tawe, nulappuang masi matu. Nambusu tu masalah. Iya, iya, iya. Kuasaina pempeleu dia tu, nah itu masalah. Masalah? Hah? Ipu nase, pasti macei. Oh iya, berarti digatur. Tolong balik setapak e. Ya, dia tuh. Tolong tak balik, pasti ini setapak e tambah, susu, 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 susu. Jadi waktu kero to tak berito, jadi maksudnya kalau ya tona melapor, ya tona tongengnge, ya. Artinya anu ya, willo, ya kalau beli amat tuh dami to. Jemur cauri. Jemur cauri, masyarakat e malapor to. Berarti masyarakat e marcauri to. Iya, maka tuh. Patutnya sa. Marcauri. Mundur. Wah. Apa kero? Iya, pusangi harus ki sian mana? Harus ki maksudnya ada pedang pemana no? Ya, apa pesanku? Yang penting dia tette 5 subuh mabbala. Nanti mo, sana tette 10. Tette 12 dia, dia? Wenni. Di wenni? Kalau latihan. Oh iya. Tette 12 na lampi 1:30, apa tette 2 ni sahur ni. Masalahnya tette 12 di nalu lampu nomor terus, tette 2 nak malua. Dia cocok ni, anu maksudnya narekko keringanan. Iya, maksudnya, dia nanu ko, dia tona cakko, tapi maksudnya harus ko mengerti. Makanya ke jadwalnya, tette siko e jangkane, anu, di anu, supaya maksudnya dia dibatasi jiwa balapmu to. Balap, pembalap setapak ero. Paling, jadi dia mana ke kurang tamu. Magello tu sama tu nak. Sebetulnya panas sekolah ya. Tu na ro nonton di televisi, sebetulnya jiwa kan lo sebetulnya balap. Sebetulnya balap ya. Sebetulnya panas sekolah ya. Nah, nah. Oke, jadi berdamai apa ya? Berdamai no. Jangan mi ada dendam-dendam di antara kalian. Wih. Turun nama, Mas. Oh. Cepu sih. Gila gua. Kita udah ngapa ngelupu ki? Ya, canggih, Pak. Ya, ini mah canggih, man. Cepu tuh. Itu sama. Anu, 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 jangan. Sama. Iya. Berpelukan. Oke, oke. Kita sudah sampai di penghujung acara. Jalan, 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 seli ni. Atau seli? Jadi, ini kemana? Mentang-mentang yang baru enak, ya, kamu bidding. Taruh itu. Ketupat. Cuma ini kita ngasih di wajah gitu. Nah, tapi ini di penghujung acara. Iya. Kalau ini selesai, nah. Belum. Sudah ada selesai. Siapa? Kira-kira. Ini, di sini kok. Ada Tommy gitu. Aku nguntuk tuh. Oke. Oke, sampai berjumpa di episode selanjutnya. Sok, sok, sok.